er við með til það. Fyrir utan í Jóninu. Tekka hvort hún sé vöknu. Við erum flug, sko, eftir... ...þrjá tíma. Það brókin. Gaman að fara að koma lappir. Alltaf var ég að gera allt hérna, sko. Hvað þetta þú? Það mínus svona 45 kíló, slappa að, sko. Ég sko bara taskan ef sko 10 kíló eða eitthvað. Herðu, þá erum við farin. Peace out, bro. Núna í morgun, sko, þú veist, ég bara fín þreytt ef ég bara segi svo, ég nenni bara ekki að vera standið sem ég finnst þetta bara ekki gaman Fucking hater Geysir Fucking hater Geysir Eat the fucking deyðir Tengi Eat the fucking deyðir Og ég svo fokkjum fesku tík, þú veist ég dátví Kef með cocktail baby, vill finna smá átrif Nokkri bílar fullir, full klár í málin Tík, þú veist ég með þetta á lási Ég með svo bitchi, það þeir stíblast Þetta tíkist fyrir stíjan, verður vegum með þig gísa Býra mýta tíkra, kíkja náttu dýra Tíkva flýgar en fljóðina skýjan, drömmi skýjan Í taxi bám og dísa, sempa nokkra lítra Fýra kýstar býran, býrtandi kína Alltaf nýja tískan Þið þurfa býra sína, nýfa til að skeri það stíla Kíja, býra fokki skína, límonandi ískan Af aldrei sinni tíkra, dóka fokki springa Kísu eins og eggur sem vinna allt fokki í gegnum netið sem ég aldrei hitt af og hann hérna alltaf að ná í okkur númeri sem hann gaf mér virkar ekki Svo er líka súkulega í törfum Það það eina sem við getur hugsaði núna Stinga, síga, regul, síga, hitta, stinga, ninja Skerist að tíkunni upp í beta Já, þá erum við mættar til Sviss og erum hérna að Grand Duke Pub Geneva Já, Jóna Hvernig leggst þessi ferði ég? Með við það að við tókum út vill sem gjaldeyri Týndum við að brjárum okkar og erum nú týnda Bara vel, þetta var raunlega Ef við ekki bara skella bjóri og þurfum að detta í það Alltaf dum að grinja, þannig að blanda saman meðu Alltaf maðurinn í leiklum eins og sampo ég er á reynu Reyndu, sendu hvernig gengur Hér á mannandi plánandi sjálfstum í gymnum Eiga, alltaf mikið títið brenni mekkja Þessi sinnspita túsin gáði mér vittirinn Þegar ég skóla ösku dyni nýttu Svo við köttum bríki, tvöföldum viski Fönix er í sem þessi gauða What the fuck? Are you serious? Okay, we're all inside. You're actually on the sub floor. Just remember. Þetta er minnsta lyfta sem ég verið að minni. Er ekki alltaf kói í maður? Er ekki alltaf kói í maður mér? What the f... Sýn hverju ertu hlýn? Mjögulega vestur bjór sem smakaði henni. Já. Freka fengi að breiði. Freka fengi. Headshot. Headshot. Gadget headshot. Gadget headshot. Gadget headshot. Hlín, hvernig mér getur öll sama? Já. Við fundum pub. Fengum okkur eins að vel kaldan. Má sjá. Ái! Nú erum við bara leiðin í beddan, ha? Eins og sóma konum semur, sko? Ræs, klukkan, motherfucking sjö! Þegar þá byrjar... Jalla! Motherfucking out! Heis!
Thank you.